Yeah, mi like yuh a lot. Oh, suck breast. Jerry, no. Jerry, man. Bite up breast. Look like I get bite up. You're too excited, man. Yeah, man. Yeah, man. Excited. 'Cause mi excited 'cause tomorrow we ting. Yeah, mi a come, mi a come. Yeah, mi a come to yuh ting tomorrow. And when time we done wine and dine, we go fuck. Wine and dine? Yeah, but mi a wine and dine, yuh know. I go wine and dine, and we done wine and come home, come fuck. Yuh know dem with it. Chicken have sex. Is she nice? Jerry! Come, yuh know seh really how much years now yuh nuh have sex. Yeah, man, stop it. The virus. When last yuh have sex, Jerry? Around 6 years ago. Oh, gosh. The virus lock mi down, shut mi down. Yeah. I mean, never get no pussy. Never play up inna pussy hole. Who was a play up inna pussy hole, yuh know? So yeah, yuh put mi can stretch and box up pussy tongue. And stretch it. Box up pussy tongue. Don't stretch it too much. Yeah, yeah, the pussy tongue. Yeah, dem seh, yeah, use Isla Pempe. The girl inna Jamaica use Isla Pempe and stretch it, yuh know. So that my Isla Pempe, Isla Fire, Isla stretch mi long. And yuh know what? This is a Blue Bomber. Dem give bun, dem use the Blue Bomber inna warm water and warm up and mek the pussy tight. Blue soap, cake soap. Blue soap mek the pussy tight, yuh know. Cake soap? The cake blue one, the blue one. Yeah, cake soap. Inna water, yuh know, hot water and tighten pussy. That don't sound safe. It don't sound safe. Tighten pussy. A white one, Jerry. So no white, Blue Bomber. White, dem nuh know nothing. That's why I know that about the blue one. Dem a separate that come out of the back, but dem pack up and